Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita mpegegehi pengangkanta kerna bahan pekanta guna wari ntah pe berngi si pemena. Jadi, i bas gerejanta enggo itetapken untuk berngi si pemena enda i bas PJJ, ibuat bahanna Pilemon 1 ayat 4 seh ayat 7. Kuogeken katana bagenda, Kekelengen dingen kiniteken Pilemon. Rusur kukataken bujur man Dibatangku tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Sabap enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata, ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Jesus. Ertoto aku, gelah arah persadanta kalak si erkiniteken mabai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si sialoken kita i bas kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahanca ateku malem dingen mpegegehi aku. Kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, enda temanta ertoto kerna persadan. E kuakap tema umum pe i bas pekanta sekalenda. Jadi, enda dah kam i bas tahun enda, topikta ntah pe inti dari pelayanenta, tahun pelayanenta e me dewasa menerima perbedaan. Jadi, alu bage iarapken kinirsadan si terbangun karena sudah dewasa menerima segala macam kegeluhen doni enda. E maka, i bas upaya ntah pe cara untuk bisa membuat atau mempertahankan kinirsadan itu adalah alu notokenca. Gitulah kira-kira ya, untuk berngi si pemena enda. Adi ngerana kita kerna kata kinirsadan, mungkin e salah sada topik sentral i bas kegeluhen. Rusur kal sibelasken kata-kata kinirsadan enda, ersada, kinirsadan, sada arih ersenina turang, sada arih orang tua anak, sada arih i bas jabu, sada arih i bas keluarga. Jadi, kayaknya termasuk topik yang si rusurlah kerna sada arih enda. Adi siperdiateken, mungkin karena sentris ini ya, sentral, melala tantangenna. E maka kinatana, kinirsadan enda me si sulitna njagasa. Mbentuksa banci jadi murah, njagasa si susah. Susah njagai kinirsadan, e maka rubat biasa, pecah biasa, la siangkan biasa, berselisih paham biasa. Bage si terjadi, subuk ersenina, erturang, ernande, erbapa, eranak, ersimetua, ercimbang, lengkaplah. Sada sektor, sada runggun, rusur kal sibegi perselisihan, percekcokan. Erkiteken si harus erpengue kita, maka njaga kinirsadan e agak susah ini, ya. Walaupun rusur turiken, agak kuga ngatakenca ya, mungkin perban susah kita menerima keberbagaian itu. Adi la bagi ukurta, serasi ngalokenca, mungkin itu alasannya. Mari siperdiateken kai si ilakoken Paulus i bas bahanta enda. Siidah, enggo me kuakap sieteh kerina turi-turinna, uga Onesimus ras si Pilemon. Onesimus si erguna. Ras Pilemon. Onesimus adalah budak, Pilemon adalah tuan. Jadi lit perselisihen erkiteken ada ia menipulah si erguna enda, si jadi budak enda. Menipu ia, kiam ia, nadingken Pilemon ku ingan Paulus, bage ia kira-kira. Lompat ia, ben mbiar ia, soalna adina budak tupung si enda kam labo lit kal hakna atau kurang diperhitungkanlah haknya sebagai manusia. Apapun bisa dilakukan sama dia kalau tuannya suka, bage. Janah la salah. Jadi takutlah ia, bage. Kiam ia. Tadingkenna. Nah, tupung ia ras Paulus, si Onesimus enda bertobat. Tobat Onesimusnya. Jadi orang baik, orang benar, orang percaya kepada Tuhan. Nah, erkiteken enggo ia ada pertobatan, e makana itulisken Paulus surat man Pilemon, gelah ngasup min ia ngaloken si erguna enda, mulihken bage. Bage tujunna kitab enda secara umum atau secara spesifik. Gelah kal kalak si la siangkan enda banci mulihken ersada, lanai bo jadi budak tuan, tapi selaku senina bage. Selaku senina, jadi tidak hanya memaafkan, tapi mengangkat harkatnya si erguna bage. I bas surat enda me, ini kan langkah awal yang dilakukan oleh Paulus ini. Langkah awal untuk mendamaikan Pilemon ras erguna. Kai langkah awalna? Inilah bahan kita. E me yang dilakukan oleh Paulus adalah memberikan proud nina kin. Proud itu adalah pujian. Pujian yang sesuai kenyataan. Dia sedang memuji apa yang dilakukan oleh Pilemon. Kinitekenna ras kekelengenna si dua i cukup dipuji dia. Nina Paulus, ngataken bujur ia man Tuhan i bas pertotonna, tupung ingetna ia bas pertotonna. Berarti Paulus mau bilang, karena kasih itu, karena kiniteken Pilemon itu, dalam doa Paulus pun Pilemon tetap diingatnya. E me bage ia. Ini kan sebenarnya cara atau sistem si ibahan Paulus untuk mendekat, ia menyentuh hati Pilemon bage me lah. Kuinget kam bas pertotonku, kukataken bujur man Tuhan. Enda kam ncidahken makana keleng ate gua kin ngatakenca, Pilemon enda tidak luput dari perhatian Paulus. Bage me nina Paulus bas suratna bage. Ini kan menumbuhkan rasa bangga, ya. Sebesar Paulus itu semua disayang atau dikenal di mana-mana, mengingat nama Filemon itu kan menjadi rasa bangga sama Filemon ini. Jadi katakenna, "Kalau kuingat kam, kukataken bujur man Tuhan." Ih, betapa bangganya. Berarti memang sangana kin ipujiken Paulus si Filemon enda. Jadi adi bage deh kam, banci sikataken maka dia sedang kayak memberi angin segar gitu ya sama hati Filemon. Diembuskan angin segar dengan pujian itu tadi. Pujian yang benar-benar memang ada, bukan muji-muji lah, beda itu. Pujian atau menyatakan rasa bangga. Jadi hati Filemon yang tadi panas, adem. Adem, malem kal atena. Kan gitu ya. E maka tu si terusken Paulus. Ikatakenna maka enggo ka ibegina uga galangna, uga belinna kekelengen Filemon nandangi kerina anak-anak Dibata. Jadi Filemon ini memang kasihnya besar untuk anak-anak Tuhan, untuk kalak si tek. Bage pe uga ka ia erkiniteken man Tuhan. Tambah ka pujian Paulus tadi kan. Jadi diangkatkannya apa yang dilakukan oleh Filemon sebagai anak Tuhan kepada anak-anak Tuhan yang lain. Jadi iman dan perbuatannya dipujikan oleh Paulus. Karena si Filemon ini dia gemar atau suka nampati anak-anak Tuhan i bas si kekurangen. Jadi dia dermawan orangnya. Ipujiken Paulus. Kenca si e, sitik kal je suntikkenna maksud tujuanna. Reh nina Paulus, ikatakenna, "Kutotoken gelah kinirsadan kerina kalak si tek, mereken pengertin si mbages man kerina jelma si ndatken kinirsadan arah Jesus Kristus." Jadi, maunya kinirsadan te nina, mereken pengertin si mbages man banta. Artinya, kalau kita sering pulung, kita bisa belajar banyak dari situ. Belajar berhikmat dari situ. Ndatken pengertin, jadi la murah kita terpecahkan. Karena kita diajari dengan kinirsadan ras Kristus, bage pe kinirsadan ras manusia. E maka perlu itotoken kinirsadan e, gelah kinirsadan e mereken efek positif, aura positif, pengaruh positif, ajaran positif. Jadi perlu itotoken kinirsadan. E maka nina Paulus, "Kutotoken kinirsadanta." Itambahina ka, "Kekelengenndu e erbahanca malem ateku ras megegeh aku," nina Paulus. Dekam. Jadi la lasam si banndu e, Filemon, aku pe ngasup kam mpegegehisa. Ya iyalah, karena kita tahu kan, perpulungen Efesus yang didirikan oleh Paulus, adi lit jemaatna, gua ngatakenca brilian atau expand atau maju, ya pasti banggalah, malemlah ate Paulus, megegeh ia i bas tantangen e bage. Ini kan cara Paulus untuk membuat perdamaian antara erguna ras Filemon. Makanya ini termasuk tulisan pastoral, tulisan yang membuat hati panas menjadi adem. Nah, kalau kita kaitkan ertoto guna kinirsadan, Paulus maju satu langkah. Karena dia sudah melakukan apa yang dia doakan. Kita semua berdoa untuk persadan. Paulus melakukan cara-cara supaya bisa bersatu. Itu kan sudah bagus itu. Tidak hanya ngomong, tidak hanya berdoa. Jadi enda refleksi man banta. Sitotoken kinirsadan e, sidamaiken ka jelma, ngasup ka kita ngaloken kalak si la bagi ukurta, bage maka enggo pas kita ertoto untuk kinirsadan. Labo ngomong saja atau berdoa saja, padahal kita tidak bisa melakukannya. Enggo salahlah, kurang sempurna. Kan begitu. Inilah yang dilakukan Paulus. Langkai akapndu ertoto guna kinipersadan nina temana. Tapi perbuatan Paulus yang diterangkan di sini. Berarti toto e harus rikut-ikut ras perbahanen. Adi kita pe labo nggit ndamaiken, la nggit idamaiken, ertoto saja kurang nanamna, kemungkinan kurang ulihna. Maka ulang mpedahi saja, ersada kita le, sadari sada pengodak, sada pengole kam. Sada ukur ninta, enca kita pe lang, ai enggo omong kosong bage ia. E maka, i bas pekan enda iarapken kenca dung sitotoken, siusahaken jaga perdamen. Adi lit si la damai, siusahaken maba perdamen. Ena me ia jadi bahan pengajarenta i bas berngin si pemena enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.